BNPP bergerak dengan misi untuk membangun dan mengoperate iconic lifestyle destinations.